Annelerin yazın bana en sık sorduğu sorulardan bir tanesi de dondurma yiyebilir mi veya dondurma yedi hasta olur mu şeklinde sorular. Gerçekten çocuğunuz dondurma yedi diye boğazı ağrıyorsa veya öksürüyorsa sebep gerçekten dondurma mı acaba? Dondurma tek başına hasta edecek, boğaz ağrıtacak ve öksürtecek bir besin değil aslında. Ama bazı çocuklarda soğuk gıdalar boğazda bir hassasiyet, bir tahriş yapabiliyor gerçekten. Eğer çocuğun ateşi yoksa, genel sağlık durumu gayet iyiyse, dondurma yedi diye bir enfeksiyon kaptı veya hasta oldu anlamına gelmiyor açıkçası. Yani önemli olan çocuğun eşlik eden belirtileri, genel sağlık durumu. Dolayısıyla özetle dondurma tek başına hastalık yapan bir besin değildir.